Kapena mufuna so ferio kapena you know in interview and okay yes mwende for sola to what ama baba I think you work a good light video it's making a difference it's better off okay guys say jump inside I am the live in the interview okay okay guys come over here pano ndakutengerani ndithu akuluakulu ena amene ndithu pangana organize function imeneyi makamaka kumene kuti ku UK MCP UK wing kumene kuli function yovuta kwambiri situziwa kuti kodi ndi fundraising kapena just summer ball zikuoneka ngati kuti nanga anthu mulimbomo mungakhalenso ndi fundraising for what ndi mwina you need to celebrate. Okay. Guys, ndemuli ndine emwe uja koni bi ndikhale ndikwafusa mafuso anthu amene wandithu. Okay, guys, aliyese apapa adzipanga introduce ndi udindo amene mukupanga hodi pana kali pano ku chipani cha MCP ngakhale muli kunja kunoko. Ndiyambire kumene kundithu muchitonyamulira flag uyika makamaka mukhosi. Yakuti MCP. Ine zinanga ndine Chalomvula. Member wa National Executive Committee ndipo ndindo anga ndi Deputy Director wa International Relations. Chabwino. Tipite uko. Ine mugaona wa bwana. Okay. Kwa hiyo alimuneki imene afrokozera no. Koma ile ku diaspora global. The communications director. Dzina lanu atusakulidziwa yeye. Okay, Nicholas Tindwa and Chalomvula. Yes. Okay. Anthu akuonera ochuluka kwambiri ndeno titelo ndithu kuti bwana Chalomvula malingana ndi udindo wanu kodi udindo amene mukamati international international affairs basically pakala tikuyangana za mabale amene MCP ili nawo ku UK kuno kapena imawa ndi mabale amene MCP nawo ndi zipani zosiyana dzikolosera pasi MCP ndi chipani imene kumalawi kuti ndizokhazikika komanso ndizokhazikika imene ndi abale ambiri ochuluka maiko akunja ndipo amafunika pakhale anthu amene amapanga manage ma relationships amenewo ndi ntchito yathu ife ndi imene lipa. Okay, zikomo kwambiri. Tsopano MCP yakhala ikulamulira kwa zaka 5 ulendo wachiwiri umenewo oyamba uja sitiwerengera komano ulendo uwu zaka 5 mwakhala mukulamulira. Pa zaka 5 pamenepa pachitika zinthu ndithu ngati kunali achina East Bridge mukudziwa zimene zinachitika East Bridge za fertilizer zija kunali zambirimbiri zimene mwina zachitika zoti kuti khale panopa tikhoza kuchezera komanso kwa nthawi yoyamba mu history ya dziko la Malawi tonapo ndithu mawiki awiri atatu anthu akukhala pa filling station kumagona pamene pomachita osinthana mkazi ndi mamuna kuchoka wina kubwera udzatenga kuti ena angamutengere malo kupanga sakasaka mafuta pamenepo komanso njala ikuoneka kuti yafika pachimake komano for the first time as well kunkhani ija ya AIP anthu apezeka kuti akulandira fertilizer chimanga chitafula kale chinthu chona kuti mwina sangathireso chimanga chimene chapangaso trigger kuti kukhale mwina njala mu dziko la Malawi mwina chaka chimenechi. Pali zambiri zoti tikhoza kukhala pano ndi kukamba zambiri anthu akukhulupirireni bwanji pa 16 September pano kuti akavotereso MCP ngati chipani chimene mukufuna kupitiriza kulamulira for what reasons? Kuli ndikwirizana ndi zimene mwanena kuti pano tingathe kuchezera kukamba zimene zachitika zaka 5 dikirani zaka 5 zimene ndikupatsa nthawi yanu anikitimba kwachitikadi ndikupatsa nthawi yanu osadandaula zaka 5 zimene zikwachitikadi zinthu zambiri tingathe kuchezera pano kunena ndipo zambiri za izo zimene MCP yakwaniritsa kuchitira Malawi zinthu zimene mwazina zimene mwachulazo ndi zochepa zimene ngati boma tinakumana ndi zokoma koma chinthu chosangalatsa nje kuti ngati MCP ndukadaulo umene kuti nawo mboma mwathu tayesera kupeza ma solutions ndipo Amalawi pano ali okhutira ali ndi chiyembekezo komanso ndi osangala ndi utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera. Mukamati okay tayankha apo pomwe mapangira chomwe makhanga ndifuna ndi adule chifukwa mbona ngati sinchito yawo yota yake chifukwa ine ndi communications director amene ndikuina kumafotokozera ya koma ndudi ndo wakulu kuposa inuyo ndudi ndi abwana anga koma iwo ndi amene amapezota kuti pasa mamemo kuti tikafotokozera yankhani funso chifukwa cha nthawi ize kuti ndithe kuyankha pamene koma chomwe mukathe kuzindikira ndi chakuti MCP imene anakulira bwana anga yakumana ndi mavuto osiyana-siyana Fredo
covid kaya chani zonse zija takupezeka kuti palibe sowina lesa amene kodi ndi covid yo ndi Malawi yokha nkhondo ya ku Ukraine ndi Malawi yokha nkhondo ya ku Israel ndi Malawi yokha komanso pa nthawi inoyi monga amene akunenera niki pa nthawi inoyi ndiyo tiyang'ane zinthu zimene tikulonjeza Malawi kuti tiwachitira muzaka zimene zibwera iya tiyambekeza kumbuyo tisanapite ku malonjezo kodi malonjezo ena sanapangidwe fulfill mukapanga bwanji promise zakutsogolo monga ndinayankhulira mkati muja kuti we have laid the foundation. What MCP has done is Dr. Chakwera has laid the foundation, and this is not the right time that we can be changing the government, because Dr. Chakwera needs to continue so that he fulfills all the the things that we've laid the foundation for Malawi is for the economic revolution of Malawi, and we cannot afford this in terms of oversup and how we komando pa zambiri zimene mukuti foundation ndi zinthu zoti anthu akunena kuti mwamalizitsa zimene mwina boma laka lero linalipo chimene kwa anthu amene amakhala kulilongo apite ku area 36 se womwe anapeza kuti anthu a DPP 1 year unapeza kuti watani water ma bottle okaoka Dr. Laz miso yomwe kupanga ndiyakuti zakhalapo probably 50 years from now munthu amene yomwe ngalepere kumpasa vote aziphunzisi amene akwezedwa apa pano pa kuti akhala misewe imene mukunenayo ndi ya Chinese aid ngati for example waku 49 Chinese aid palibepo ndrama zimene zaboma imene inayikapo apart from ndrama zimene Chinese inapereka nsewo wapalanda paruja umene when we are talking of the infrastructure development MCP probably in the history of all the political parties in Malawi so far ndimene apanga fulfill my infrastructure development ochuluka pa nthawi inoyi. That's why tikunena kuti kodi mukamati ma infrastructure ochuluka misewu yake ndi ma building zake building yake ndiyo imene mungatchule kunena kuti stadium kuzomba stadium kumzimba stadium kukasungu zosamaliza stadium kukaronga stadium Mbelwa as well university so Mbelwa university zosezo simufuna kulabeza komanso singamangamba za infrastructure development tikambeso zina monga ma mega farms industrialization ya mega farms ang'ono kayanda ngono kayanda kwa kuchimita chikulu titengere concept yose ya chikulu chokuti agriculture development kodi inu mukamati ma mega farms amene mwakhala mukupangaza boma dziko linakakhala likuvutika ndi njala ziko likuvutika ndi njala chifukwa chakuti mvula sina kwebwino pakadali panopa zomwe tikupanga kodi mega farm imadalira vula nanuso vula mega farm simadalira vula nanuso guys tamaganizani zimene mukuyankha dalira panopa za irrigation zomwe tikupanga nanga numu kunena kuti vula sina kwebwino chifukwa chake kuli njala mega farm simadalira vula kwa zina zimene zinapangitsa kuti kukhale njala koma pankhani ya mega farm mukudziwa so thandizira for the economic development of the country tikufuna kuti pachaka pacha tizikolola kangapo osangodikira kuti tikololeka modzi chifukwa zimene zosakazi kuti bwezera mbuyo boma la MCP tatsekula ma potential markets for export tikufunika ngati potential market yake inu mwakhala mukumva za osamangoti rumba potential market musamango yankhula so which one deal ya ku Sudan tinandi deal ya ku Dubai ya ma vegetables and mukuona some ministry of trade monga mukuona ndakhazikisa strategy chati kuchoti ATM strategy imene ndi agriculture trade manufacturing commerce mining chifukwa chokuti MCP yaka trade kala center of their economic revolution of Malawi. So we are focusing on changing Malawi in one area. Okay, do you think things are working in Malawi at the moment? So ngati mukunena kuti things are working, why Shoprite is closed? Why Game is closed? Why some other why investors are leaving the country? Why the investors are leaving the country? Yet you said things are working, are getting better. How? You have to understand those are businesses. My businesses I'm going to take over anytime. It's not like they're taking it. It's not like taking over. They are close. When you have to, listen. When they say take over, the company stays there, but new people come and take over. Yes. But these people are leaving the country. Those are private. We are. Those are private entities. And your company, they have got the right to know, okay, in a business. But when things are working, you don't leave. But you can't leave when game. MCP muthaimene yatsekula Malawi for my investors. Mwaona some investors imene akala kubwera kudzaona kuti kodi Malawi. They come, but they don't do anything. They do something. What have they done? If you want to tell people what have you? Bwana Conex, you're not well informed. No, I'm well informed. You are the one. You are talking about taking over. You are talking about. Okay. Okay. Musamane ne kuti sizina chitike mundepa no kuli bingu international
international airport ujeni stadium Bingu stadium nanga. kunakakhala stadium ine kunakakhala ujeni Kule simuna mango imva kuti mamenya mpira ku Blantyre. Panopa ikukapeza kuti kuoneredwa ku Mzimba. Ikuoneredwa ku Kalonga. Chifukwa cha Dr. Las. Ikuoneredwa ku Nchero. Listen. You know Kalonga, you know musaine kuti Blitz Simone kunali Kalonga United kumene kuchako. Blitz imapita kumene kuchako before 5 years imene mukunena apa pai. 5 years apa imapita kamenye kumene kuchako Kalonga. Game sanene kuti kunalibe ko stadium ya. We have to look at the bigger picture. The bigger picture ndio kuti imene improvement ya sports kwa life. Ma facilities ngalamanja not only for sports kumaso and my well being our my exercises ndizinto zina. Kwapatsa ma facilities ngalamena ajawa ndizinto so tandiza because tufuna talent yote ya Malawi cheka mabwera kamenya ku national teams. Isichokera even kumadela kunzimba kusalima huko. Osa talent ngokhala jabe kuti mulilwanta kamena jani. Chifukwa yake Dr. Laz abeleka mwai pomanga ma stadium ngalamena aja. Kwa chinyamata ku Malawi. Okay. Ma talent awo aonekele patali. Okay, chabwino. Kunali boma la MCP. Limene linalamulira for 30 years. Kunali boma la Bagili Muluzi limene linalamulira for 10 years. Kunali boma la DPP limene linalamulira for let's just say 7 years. No. Listen, I'll come back to that. It's my question, okay? Chiro anga ndikufusa mafuso inuyo fuso chiro anu ndikuyanka. Okay? DPP inalamulira for about 7 years. Kunali PP imene inalamulira about 3 years. Kunabweraso DPP yomwe ija ndikudzalamuliranso about 7 years or 6 years, something like that. Uphatikiza ma zonsezi pa zaka zimene iwowa akhala kulamulira maiko osiyana-siyana. Ngongole yawo inali 4 trillion. Uphatikiza zaka zonsezi zaka zopitirira zingati zimenezozo zopitirira 40. Mwina near to 50. Okay? Ngongole yawo inali 4 trillion. Inuyo MCP mwalamulira pa zaka 5. Pasaka 5 people mwapezeka kuti ngongole yachoka pa 4 trillion yafika pa 17 point something trillion. Inuyo panokha mwachitika ngati kuti mwatenga drama zopitirira 12 trillion. Tadikirani kaye 12 trillion in 4 years. Musanamalize. Pamene kondodi inu fuso ndilonena kuti ndalama machita nazo chani chifukwa chakuti misewu imene ikuoneka ija ndi Chinese aid sikuwerengera zimene zijazo. Maplani amene ngongole zimene muli nazo timatengera kuti tupangira chani. Chifukwa chokuti tikatenga zakale ngati maplani awana lochepa obviously nditete afuna ndalama zochepa. Koma MCP tene ili focus zopanga chitukuko kuti kumalawi. Chifukwa chake tapanga investment ambiri koma simeneka ndalama zambiri kuti pange invest kuti dziko la Malawi isu inu mukuona amene DPP analongera dziko lijabu zaka 5 zapita. Ndi anthu anakamafuna kuti abwerereso anakakhala kuti anaononga zikuoneka ngati kuti inu yomuononga kwambiri uyerekeza ndi amene aja chifukwa anthu amakwera njinga pano akukwera magalimoto. Sitingapangeso chibwana choti tibwerere ku boma la DPP. Boma limene linaononga dziko lija ndipo ifema nthawi ndimalowa mboma tinapeza asakaza zinthu zambiri takhala ndi ntchito iliko zaso moja kuti yambe kuyenda bwino. Inu mukuona amene amapangira kuku ma figures kwa IMF kumayinamiza IMF kuti zinthu zikuyenda. Kodi zimene zijaru zikanga sizoona chifukwa chakuti amene kuti amanga anthu 5 years sana amange. Ngati boma la DPP ndisingakhulupirire chifukwa iwo chimene amanena ndibodza kwa IMF kwapasa ma information. Munapanga confirm mmene malo wa boma anapanga confirm kunena kuti ngongole inali 4 trillion. Okay. Mufuna munene panopa anthu akukonerani. Mufuna munene kuti ndi fuso lake ndi lomwelo. Anthu a DPP pobwereka ndalama zija zinali ngati kuti kubwereka ndalama pakatapira. Ndio ukabwereka ndalama pakatapira pamakhala interest ngati ubwereke iweyo musakalike ngati mukuuzana. Musakalike ngati mukuuzana. Kulibe boma limene limatenga ndalama pakatapira. Kulibe boma limene limatenga ndalama pakatapira. Okay? Sima kulibe boma inuyo bwana inu mukudziwa inu ndiwo kudzana ndi international relations. Inuyo international relations. Imene ngakutsimikizire nini? MCP ndi boma limene labwera kumalawi kuja ndipo lawina confidence ya madonors athu. Madonors athu ndi chikhulupiriro ndi ulamuliro wa Dr. Laz.
ali ndi confidence ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus chifukwa chake Dr. Lazarus Chakwera akatuluka mdziko muja ma investors are willing to come nkuona kuti kodi tiyambe ma business ati andi chifukwa chake chisankho ichi nchofunikira chifukwa chakuti sitingasokoneze ma plan amene achitika kale kubwera ma investors kumene kuja amene abwere chifukwa Dr. Lazarus Chakwera ali paboma ali mboma so we need to continue. That's why Dr. Lazarus Chakwera ayeneka kuti awineso September iyi ndi chofunikira nonone kwa MCP mwa chofunikira ku dziko la inuyo mwathawabe funso la kuti ndrama kuti zifike pa 17 trillion mwapangana so chani zimene mungachule izo zakuti ife tili focused ndi chitukuko ngati kwabwerekedwa ndrama ndi chitolinga kuti tikule Malawi komanso palibe dziko lomwe lilibe ngongole. Malawi is no exception. Dziko lililonse ndi ngongole. America ilibe. America ili ngongole. Inakongola kuti munthu amene ali ndi ngongole angabwereke nzake ndrama America inabwereka ndi China kandi kuti mene madanene ndi China mujeka bwereke ndrama kongongole kulibe ilibe ngongole mene chayo ilibe zimenezo America ndi ngongole kwambiri. nkhani yayikulu kwambiri pa nthawi ino bwana Conex ndio kuti ndi nthawi yachisankho ani chisankho ichichi ndinanena mu speech yanga amene mankhula mkatimu kuti it's about make or break time for Malawi. Say that Malawi tiponya penalty ngati zimene zimakambidwa masiku apitawo it's either tiponya penalty kubwezeresaso mbava za DPP mboma kapena tichinya posankhaso Dr. Lazarus Chakwera amene asankha running mate amene ndiwanyonga wachinyamata wa vision amene athamangise zinthu pa ground amalawi akhala kuyang'ana it's not about za chinyamata mwene it's not about za chinyamata kapena uyu ndi wankulu kapena chanchana inuyo mwakhala dziko linolo kwa nthawi yaitali we call that discrimination. Whatever you are saying kunena kuti ndi wankulu chanchani dziko linolo kungonena zimene zozo sangachite chifano ndi wankulu that's discrimination. Don't talk about that. Inuyo mukudziwa bwino lomwe kuyipa konyoza munthu woti ndi wankulu komano simunganene unena kuti yayi zimene mnyamata angapange wina wokalamba sangakwanisa izo nzodziwikira so tikanena kuti uyu ali ndi advantage yokuti pezani njira ina yake ngati inuyo dziko linolo kumene mulili kunoko pezani njira ina yake yonenera mwina adati osati wankulu wokalamba chanchani fuka kunoko discrimination it's real kodi zaka 5 mwakanikazi si za wachinyamata imwe zaka yolimbikitsa anthu kuberekana ikupanga focus za chinyamata kuti anthu aziberekana mu cabinet anthu aziberekana mu cabinet azikhala anyamata azaka 35 kupita basi ndio kala manifesto welcome bwana chair you're welcome awanda UK director okay yes bwana mu UK okay ari join nawa akuti ndi UK director tatuzeni kuti ino dzina lanu ndi ndani dzina ngane Felix Banda okay uli ndo wanu Felipe okay timakamba panopo zambiri ndithu takambakamba komano nkhani imene inafikapo ndionera kuti boma lanu likuoneka kuti latenga ngongole kwambiri kuposa maboma ena aliwonse ambuyomu kuchoka pa 4 trillion kufika pa 70 trillion within 5 years tinakambanso zoti awawa azanuwa amanena kuti boma lanu lapanga misewu yosiyanasiyana ngakhale ili Chinese aid anyway komabe tingotibe mwapangabe misewu yobe komanso kodi ndisiyeni ndifuse komanso anthu akukhulupirireni bwanji kuti akupatsenso 5 years inaso kuti mulamulire pamene zinthu zambiri zachitika za fertilizer East Bridge komanso pachitika zinthu ndithu zochuluka kwambiri zoyamba makamba za ngongole meratenga chabwino zinthu za ma statistics akali bwanji ngati zili zona chilonda chikaonongeka kwambiri kuti chichire pamafunika so mankhwala ochuluka ndipo mankhwala amphamvu for the previous regimes before MCP anaononga dziko jazino anapondereza so kuti Lazarus Chakwera kuti dziko jalikonze pakufunika kuti apeze ndama zokwanira kuti zithandize dziko jenga kuti zili zona zoti alikati ndama zambiri zoteka chifoti zinthu zinonongeka andimaona kuti ndamazo zigwira chonena maona kamba za misewu nokhanokano ni mmene ndi ngongole zina zimene kuthandiza kumangidwa ma stadiums kuzipata panopa zikukozera zipata kuchitika zinthu zambiri zimene zikozeka dziko lija mchifukwa tenga ndama zoti akoze zimene anthu anapondereza kuyambeza mukukoza zipatala zina zipatala mulibe mankhwala mankhwala akadati mankhwala muzipata mulibe mankhwala sinthu chipata chili chose zinali mulibe mankhwala munthu ngati ukulephera kudyetsa ana amene uli nawo
ukaberekaso ana enaso ukadyetsa chani abereka solid nanga si mukuti mumangaso zipatala ndi zina zotero yeti muzipatalamo mulibe mankhwala mulibe zofunda mulibe madzi mulibe zinthu zosiyanasiyana kubwerayo ndimene tikozana kumeneko kumene kuti kwatsalako chifukwa kuti munthu umamba pang'ono munthu odi munda mukamalima umangoza kulima nthawi imodzi ngati umamba pang'ono kuti munthu kusowa mpanje pamakhazi kanu chifukwa chizoja linongo yakopsa china chiwiri mnafusa zoti ugeni mnafusa chani chachiwiri chita anafusani za ngongole koma sindingonjezera pang'ono ndakufuna kuzandikale ngongolezi zinatenkedwa ndi anthu a TPP inatenga bwanji inali ndi 4 trillion inuyo pano pandi 17 trillion mukanene kuti DPP komanso inuyo ngati matenga mafuna kuti mukoze zinthu zimene zija kuti DPP kumene mukunenako yeti zinthu zezi kuvutani kukoza mpaka na pano pa 5 years madusa kulongo imene kuli Chinese aid imene chasindira za ngongole stop there Chinese makama 800 kumala mizoto anthu amaja ndama zimezi situziwa okay anthu amaja DPP akutikira ndama zanse wakalongo napekera ma 800 anaja ya DPP kumanga na magu 36 zambiro MCP kuja ikugulisa nchilo chifukwa noti apanga chifukwa mutako zimene kupanga akati aid yochoka ku China ku Japan okay pa budget ili yose chitengeleni inu yoboma budget ili yose imene imatuluka ya chaka pa matuluka ndrama za Mombela University chaka ndi chaka mpaka na panopo ndrama zimene zijazo zinenda bwanje fika Mombela University even foundation palibepo okay Mombela University foundation yake sisi cha ndrama zakana ja DPP ana DPP kumene kodi tikuti uyambira inuyo mutatenga ndadikirani kaye mutatenga boma wakhala kukutuluka budget chaka ndi chaka choyamba muvomereze kuti ndizimene kunena ino musanene za DPP chifukwa budget ndikunena ndi ya 5 years yanu kuna kuti ndiyambire pamene zinthu zonse zinayambira Mombela University yoto akafuna manga nda DPP okay analephera mudziwa anaja atundrapo okay anaja anthu ntchito zomene zimene zozo ndikuvomereza kuti anthu anaje chabwino dotaza chakwera anabwera ichi chinthu chofunikira MCP ichike mmaplan ndipo chili mmaplan yathu nchifukwa chake tikuza anthu kuti 2025 dotaza aine kapitiliza ndikuuzani unena kuti fuso tadikirani inuyo mukukamba za kumbuyo chaka ndi chaka tadikirani kaye chaka ndi chaka tamvetserani inu boma ndilomweli chaka ndi chaka kwakhala kukutuluka budget ya Mombela University chaka ndi chaka okay kwa 5 years useweza kuti 5 years iyo ndrama za Mombela University zakhala zikukambidwa ndipo Dr. Laz mu mawu ake iyeyo ananena kuti mbena ngadziwe zakuti every 5 years chifuna kunama iwe tunena sona ndiyeno tikunena kuti ndalama iyayi ndizoona kwakhala kukutuluka ndalama ndifunso labwino kuti mwafunsa kuti ndalama za Malawi zinaenda bwanji koma tikakamba ndalama za Mombela sikuti ndalama za Mombela University zinadyedwa ndi parliamentarians ndipo kanakhala kothekera koma parliamentarians athu kulifunsa boma ifa boma ndomwe lingakhale ndi umboni kuti ndalama zinapita smart journalist amene acha ndi musalimbane nazo kuti ma parliamentarian akafunse ujeni akafunse boma nyumba ya boma yovomerezeka yofunsirako nkhani ndi kuti nkhanizo zilongosoke kuti nathe kuthekera kuyankha ndi ku parliament parliament yathu yapitiramo kunalibe mafunso a Mombela lero tikufunsana kumbali kuli bwinonso tidikire kuti parliament ina ikabwera koma tikakamba za Mombela University boma lathu linalonjeza kuti lidzamanga linanena kuti limanga ndipo pa 5 February tadikirani kaye listen mu mawu ake chakwera ananena kuti ikamati 5 February 2025 Mombela University ikutsegulilidwa pamene pacha komano pano palibe ndi foundation yomwe ndikuthokoza kuti maona choncho kwa panyengo yomwe osatitaona cho ndimene zilili panyengo yomwe tadusa ino pali umboni wambiri ochuluka kuti Malawi wakumana ndi mavuto ochuluka akuluakulu amene sanali kuyembekezedwa si zonse zomwe tinalonjeza pa nthawiyo kuti zatheka ndi kuthekera kuchitika mu nthawi yake koma pamene sikutanthauza kunena kuti tilibe chidwi kapena sikutengapo gawo za Mombela University komano ndikukuuzani unena kuti ndalama zimatuluka pa budget ndalama za pa budget ndalama izi Mombela University zinaenda bwanji for 5 years for 5 years guys Mombela University ndalama zake zinadyedwa koma zilikuti okay zilikuti zifukwa zina zilikuti okay zilikuti okay zilikutiko ngati chinthu sichinadyedwe ndiye kuti chilipo ndiye ndalamazo zilikuti nyumba mukakhala kuti munakoza budget yoti tigula thumba la chimanga pabwera mavuto ena kuti mwana afunika kupita kuchipatala simungathamange kukagula thumba la chimanga pamene mwana akufunikira kuti museve moyo uja apite kuchipatala okay mwaseva moyo wa mwana uyelekeza ndi
zimene mmafuna mugule thumba la chimanga ndalama zija zaonongedwa kapena ndalama zija zilipobe kapena zaonongedwa tilole kuti amalawi afe tilole kuti amalawi afe ndi njala chifukwa kuti pali maziko a university tisamale moyo wa amalawi choyamba amalawi akhale ndi moyo wabwino amalawi akakhazikika tibwerere ku maprogramu amene tinapanga komanso tinene ichi kuti munthu ukamamanga nyumba ukayamba kumanga foundation chifukwa kuti foundation just inatulukire pa mtunda sisi kutanthauza kuti nyumba sikumangidwa palibepo chilichonse tinatumiza boni kalindo anakapanga live pamalopo palibepo chilichonse chimene niyo mwachita yeti Mombela University imene yotsegulidwa pa 5 February 2025 ife sitikunena kuti university ija ndiyo ilapo ndeno okay sanzo kuti sitikanasamala kumanga university kusiya amalawi akufa ndiye chinavuta ndi chani kubwera poyera okay chinavuta ndi chani kubwera poyera sitikanamanga danena kuti ku parliament pa nthawi yake azafusidwa chinavuta ndi chani kubwera poyera kunena kuti tukambira pano ndikuseti ngati nanga tukambira poyera nana tisamale amalawi amene akukuma munakakhala kuti munabwera poyera kuyambira amene akuvutika njala tibwene tichilisa amalawi zipata okay tafusa Mombela University mukuyikankhira ku MCP ndizimene DPP kodi mmene DPP imabwera imafuna idzakoze mmene MCP imabwera imafuna idzakoze zinthu zimene DPP inalephera tsopano zinthu zija mukubwerabe umatchulabe DPP pamene inuyo mukulephera kukoza ngati mwana akulephera mklasi ndikutadikirani kaye ngati mwana mklasi akulephera ineyo ndinapita ku Mombela University ndinakayima kupeza kuti anango pa entrance paja anangodzusa chikupa chimodzi DPP imene Malawi ndipo ndalama zambiri zinadyedwa not only that an insult to Malawians analemba anthu ambiri mbiri kumapatsa masalale nkumati ndi malecture akumombera MCP inabwera inaona kuti chinthu chini chofunikira pa anthu akumpoto inanena kuti okay we will still continue kuti chinthu chichi chichitike tikuchikumbuka pa mabudget athu anthu tikwaniritsa nchifukwa chake tikunena zokuti ndokulaza sekwera kapoterereso ndipo ma project aja timafotokoza kuti foundation you have laid foundation ineyo fuso langa anthu simukuliyankha nyimbo imodzi samalizira gule yayi okay chabwino za university za Mombela University zakukanikani okay za Mombela University zakukanikani chifukwa timembekezera kuti mwina niwe mubwera mudzakoza komano zapezeka kuti iyayi munanena kuti mutsegulira pa 5 February 2025 up to now there's no even foundation nothing mwalephera okay ujamari DPC na kuzana region malaika kaka Singapore izili like Singapore ndizimene chifukwa chake DPP anaichotsa chifukwa cha mabodza ngati amene tadikirani kai anaichotsa chifukwa cha zimene zozo ndiyeno inuyo musamane mukoze zinthu mukuyenera mukoze zinthu zaro nongera uje covid jinali sekonda uje za kodi zinangochitika ku Malawi kokha kuda kondana development yawo inati economy nali bino kalo sondi ku Malawi okay chifukwa kusiyana sikuba kuna zinachitika zambiri mbili koma like Mozambique is better off than Malawi already so zinachitika zija they were able to handle to deal with it because okay another question mu manifesto mujamo ntaiona ine manifesto inalembedwa kunena kuti mwana aliyese obadwa azilandira 500,000 ndipo akalandira ndalama ichizipita kwa akaunti kwake aliyese ndiyeno anthu atayamba kukamba sopano vuto ndilonena kuti anthu atayamba kukamba chanchachani a president anu ayambapo kusintha onena kuti banja lovomerezeka kuchoka pa mwana aliyese kodi akati mwana aliyese ndi chani inu tikhoza ulakwitsa ndikukoza komano munthu wamkulu ngati amene akamapanga address nation sakwenera utani sakwenera upanga choncho ya basi tamaliza tingote okay jabu manifesto yote ngani mene yakabiri ndipo zamveka amalawi sambiri komano afuna auzidwe anthu bwino bwino nipara linakule amalawi ambiri pofika pa nthawi ino amvetsetsa chimene manifesto athu ikunena anthu amanena kuti ezipanga encourage anthu kubereka ana ambiri mbiri koma imene yoro ndiyo upanga empower atu ana amene akubadwa ku Malawi ngati manifesto mwe werenga bwino kunena zoti ndalama zingakidwa ku account azazipanga access ali zaka 18 ndeno ndimafuna ndifuseso muli pomwepo yes ndanthu angati ali ndi ma account ku Malawi kucha anthu kumudzi kuli mabanja kumudzi opanga onena kuti tenchana I think imene ijayo sinali ya kuti amalawi apange improve moyo wawo kutsekula account si chinthu choti chikhale chovuta kwa Malawi tentu apatse mpaka iniyo mukunena anthu imeneyi tisayionere kuti Malawi yese akhale ndi account imeneyi tionere kuti amalawi amene ali ndi registered birth
ngati uli ndi registered birth, the government will recognize kuti kwabadwa ana, ndipo in this year we need to transfer such funds. Then on pamene that's where you are differ with your president. Chifukwa chakuti iwe unena kuti registered birth can be kwa munthu onena kuti single mother akhozobereka mwana, it's registered. You cannot account for somebody that the system does not know. But registered single mother can go to the hospital, give birth and register that baby. In Malawi, we have that capacity. Kuti mwana akabadwa mukhoza ukapanga register. If the parent decides not to do so, then it does not give the opportunity to the system to know kuti kwabadwa mwana. But if it is registered birth, then you have to make sure registered. We are missing the point. Okay. Because the point ndio nakuti Amalawi ana registered marriage kapena registered birth munene bwino pamene ba president anu anena kuti mabanja ovomerezeka osati mwana aliyese koma mabanja ovomerezeka pamene popo mukungofuna kuwasokoneza Amalawi oyayi chifukwa nda president anayankhula president alankhula kunena kuti mabanja ovomerezeka. Yes. Tiye ndichitenge chiyewa chimenecho tipite nacho tikauza Amalawi kuti ana akabadwa motere ana amenewo ali ndi kuthekera kolandira chabwino nadula bwanawa angakauche blanket ndipo akalandira anawo sikuti anawo ndalama 500 kupita kwa account kwawo. This is a fund money. A fund money imapangidwa invest kuti anawo akazafika pa nthawi yake azatenge ndalamayo. Tisayonere kuti lero mwana walandira 500,000 ndiye kuti after 18 years azanja 500,000. This is a fund. And the fund it's a protected fund. A bigger picture. Is it wrong kumpangira investing mwana kuti azapanga access ndalama saka 18? It's not wrong. But the thing is, guys, you are failing to provide medication in hospitals. You are failing to pay good salary to the teachers. You are failing to do a lot of things. And now you are talking about babies. Sakudzwa chichose mufuna muzapatsa ndrama pamene every Malawian need to be given a chance. Every Malawian need to be. Why you are not giving a chance to those who are already there? Those that are in the other sectors, we can also save the other ones in the other sectors. That's why the policy is a very good policy. It's a flagship policy. Your manifesto at MCP. Because these children that we are talking about, the kids, will access the money at 18 years old. Komaso sipeleka a room to those parents to be able to open a bank account. Komaso sipanga improve the bank. It will not be for everyone though, because inendu kudziwa kumudzi. Because we cannot cater for everyone. Kumudzi amwene anthu amalephera kukhala ndi even phone. Anthu amaberekera manyumba atu kungobereka amene momo azamba ndi ena otero. That's why boma lili pamene kuti zapereke chithandizo komanso guidance kuti zinthu zimene zidzateka. Izi zinthu zoteka. MCP chichonse chimene manifesto ato ndi chinthu choteka. Ndipo Amalawi achikhulupirire. That's why manifesto art so far are the best. Ngati mwana manifesto amene atuluka. Ena atuluka mawu. Yes, of course ena atuluka mawu. We know DPP is all about cooking figures, not presenting facts, also presenting things that cannot be accounted for. That's why a president chakwera amapezeka kuti zinthu kunena it's easy komano kuti achite ayi. For example, recently anapita kaya ndi ku Nigeria kumene kuchaka ndiye kuno kunachitika zipolowe zotemana ndizi kwanje ndize zana malomba. Anaenda kuti ndikamabwera kumeneko ndidzapeze report ikundidikira. You are going? Okay then yende powatse. Atikumana kujeni kwalo. So iwaja samabwera come back kwa anthu. Malipoti maliforms chanchani ulibe. Komano samabwera ndi feedback. Okay guys. Okay jabwino. In summary, you know MCP manifesto is there. You know Dr. needs to be voted on 16th September because we need continuation. Yes. We cannot afford to go back to the nepotism of DPP, the corrupt DPP. Yes. Okay, guys. It has been okay. Thank you very much, guys. Thank you. Has been nice to talk to you. Yes. Has been nice to talk to you. We are always open. Okay. So, guys, Chalo. Yeah, guys. The makaya agenda mene wanjitu matetesa ndi mafuso ale piraso kuyankhaso ayankako mafuso. Yes guys, ndeno komano has been nice guys to talk to you guys and ndikulupira kuti mwamasuka nditu mwayankhula zonse zakukhosi zimene muli ali nazo. Ndichonena kuti
Amalawi anakhulupirira Dr. Lazi kuti dzikoli akupitisa anamukhulupirira muziyankhula bwino anamukhulupirira awo ndi mawu anu osati anakhulupirira muzinena kuti anamukhulupirira izo mukamba za 5 years ndipo ndikumbwereka mboni mawu anuwo koma kuti kupita chitsogolo tikudziwa kuti Amalawi ambiri akudziwa kuti kunali mavuto akuluakulu ndipo sizochita kubisa ndi pamene dziko lili linachokera ndipo mavuto amenewa sakanatha mu 5 years koma kuti pakadali pano kwatengedwa ndime yabwino yonena kuti tsogolo lake likuoneka kuti kutsogoloko mavuto ena ndiyena amene atsalawo akagwiridwaso pali tsogolo koma tisanamizanepo apa kunena kuti tikamayang'ana kumbuyo komwe tinali 5 years apitayo kuti kunkaoneka komwe tikulowera Amalawi anali ndi umboni wambirimbiri tikakamba zakubedwa kwa ndalama kuti pano zonti wakuti wadya ndalama ngati kuzionaso timangokamba pano paso kuli chindima ati kutsogolo koma timakamba ngati tumwa nkhani kunamizirana kuli chindima aso ati kutsogolo kumene zikuonekera mijedu mmene zikuonekera palibe wafika kutsogoloko ndikonena kuti tisaphimba Amalawi m'maso kutsogoloko ndi zinthu zina ma foundation amene ayikidwa Amalawi otha kuona mwachilungamo osati kungozionera mundale pali umboni okwanira kuti kwayikidwa ma foundation akuluakulu kutsogolo tikupitako Malawi ali ndi kuthekera kuti akhoza kubwera kwabwino sikuti tikunena kuti lero kulibe zovuta kuti chizonse zatha ndipo sikuti munthu ana ndi chiyembekezo kuti vuto lilonse mwene ndi Malawi lizatha koma chilungamo chake ndichikuti maona ngati zitasintha komesa zisasintha kuti sizikusintha kupanga trust kuti Malawi kuti ndi dziko liti lomwe limatukuka lilibe infrastructure yabwino tikuyenera tipange infrastructure yabwino tikuyenera kuti tikanena kuti tikuonjezera kuti tinene kuti misewu ikuonjezera kuonongeka kuti tinene kuti misewu yonse ndi Chinese kuti si tikukamba za Lilongwetu tikukamba za national kuti tikakamba za zipatala kuti zipatala zonse ndi Chinese takhala lija pano kuti tikakamba za maskulu kuti maskulu onse ndi Chinese kuti tikakamba za improvement ya magesi ndi Chinese banja Malawi zinazitivomereze tikakamba za zituko zina zonse zochitikazi kuti ndi Chinese aid banja Malawi sititengekonso gawo kuvomereza kuti chabwino pali zina zomwe sizinachitike ngati mmene timembekezera komanso panali zovuta zake kunena kuti anakukhulupirirani komano chikhulupiriro kuti amene wali maganizo anu Amalawi ofuna kuona mmene akuonera mwachilungamo akuona kuti pali zina zomwe sizinachilumikizike koma pali chidwi ndipo pali nali mavuto akuluakulu ena komanso kupatulapo pali zinthu zabwino zomwe zachitika mdzikomo Amalawi tikapanda kuchiphunzira chimene chomatha kuona zinthu mwachilungamo palibe chitukuko chomwe tingachione chilichonse tizikhala ndi mtima obwerera mbuyo tikuyenera tikhale ndi mtima ozindikiranso pena kuti apa chabwino zikulephereka koma apa ndi apa mwina titagwira na manja apa ndi apa chilichonse sindali Amalawi sadya ndale koma Amalawi amadya chilungamo Amalawi amadya chitukuko pali zina zoti zofunikabe kukonza ndipo zimene zozo mu nthawi zikonzedwa vese tikuthokozeni pali mwayi umene wonena kuti tikhoza kumacheza uku tikupanga ufuna kuongolera ngati Amalawi ndikubweretsani interview yabwinobwino ina yakeso ndikubweretsani interview yabwinobwino ina yakeso